Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы Федерацийы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министр Евгений Зиничев. Министр бабӕрӕг кодта Беслӕны зӕдты сахары мемориал, цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Уый фӕстӕ хицауады хӕдзары фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ профилон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Ӕрныхас кодтой Арвыкомы фӕндаджы куысты фӕткыл. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты куыстмӕ зымӕгон здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом, фӕнысан кодта Тускъаты Таймураз. Министр бафарста фӕндаджы уавӕры ӕмӕ хъармгӕнӕн пунктты тыххӕй. Хицӕнӕй ныхас кодтой ихуард ӕмӕ зӕйты ныхмӕ службӕты куыстыл. Зӕгъӕм, фӕстаг бонты зӕйты ныхмӕ тохгӕнджытӕ ӕруагътой 89 зӕйы сӕрмагонд сармадзантӕй фехстой 64 тӕссаг бынаты. Битарты Вячеслав ныфсджын у, куыстадон фембӕлдӕй алчидӕр разы хатдзӕгтӕ кӕй скӕндзӕн. Поблагодарить Министерство по чрезвычайным ситуациям России за то внимание, которое республике оказывается, за совместную работу. Хочу вас поблагодарить за готовность всегда прийти на помощь нашим гражданам. И поэтому спасибо вам большое. Граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министр Евгений Зиничев республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды фӕстӕ бабӕрӕг кодта ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад. Аст кусӕджы схорзӕхджын кодта за содружество во имя спасения, зӕгъгӕ, майдантӕй. Кадджын мадзалы фӕстӕ министр кусджытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Я хочу сказать, что министерство вами гордится. Ваша награда – это и вклад в работу министерства. Я желаю вам, всему личному составу, здоровья, здоровья вашим близким, благополучия, успехов и, конечно же, удачи. Спасибо за службу.